Maluk telespetadores GMN TV no rona Rádiu Nasionál FM. Aprezentasaun ba dala ida-ne'e halo iha Kapela Nossa Senhora de Fátima, aldeia 20 de Setembro, Parókia São José Aimutin. Ba dala ida-ne'e, ita reflete Jesus Kristu nia liafuan ba ema fiar-na'in, ema moras lepra dehan: La'o ó-nian bá, ó-nia fiar mak soi ó. Evanjellu ita foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19. Mai ita lee hamutuk, molok ita halo reflesaun hamutuk. Iha tempu ne'ebá, Jesus liu daudaun ba Jerusalém, kona hosi Samaria ho Galileia sira leet. Nia atu tama daudaun ona ba knua ida, ema moras lepra na'in 10 mai hasoru nia. Hosi dook, sira hasa'e lia ba Jesus dehan: Jesus Mestre, sadia atan ami sira. Haree tiha sira, Jesus lia tun dehan: Imi bá hasoru saserdote sira. La'o tuir sira-nia dalan, sira hetan fali isin-di'ak. Sira ida haree tiha katak nia isin-di'ak fali ona, nia fila kedas hodi hahi'i maka'as Maromak. Nia hakneak besik iha Jesus nia ain, hodi hakru'uk to'o rai atu fó agradese. Ema ne'e samaritanu ida. Jesus lia tun dehan: La'ós ema na'in 10 mak hetan isin-di'ak? Sira na'in sia seluk iha ne'ebé? Ida mós la fila mai atu hahi'i Maromak? Mak ema hosi rai seluk ne'e de'it? Hafoin Jesus lia tun ba ema ne'e: Hamriik, la'o ó-nian bá. Ó-nia fiar mak soi ó. La'o ó-nian bá, ó-nia fiar mak soi ó. Maluk sira, Evanjellu São Lucas be ita foin rona daudauk ne'e, ko'alia kona-ba ema moras lepra na'in 10. Maluk sira, moras lepra ohin loron iha Timor mós barak. Moras lepra, moras kanek, ne'ebé isin-maten. Moras lepra han ema nia fukun-fukun sira. Halo ema nia liman-fuan sira monu namtate de'it, hanesan hudi tasak. Ema nia inus, ema nia tilun, ain-fuan, liman-fuan sira monu namtate de'it. Ne'ebé namtate, tanba ema ne'e bahasa Indonesia dehan mati rasa. Ema ne'e nia sentimentu ne'e la joga, la funsiona. Ema ne'e la sente. Ema ku'u mós nia la sente buat ida. Ema sunu mós la sente buat ida. Tanba ema nia isin ne'e maten, entaun dala ruma ema nia liman-fuan ida monu tiha, na'in la hatene katak nia liman-fuan monu. Nia liman-fuan ketak hela, nia haree ba nia liman mamuk hela, nia foin hakfodak katak nia liman-fuan monu. Moras lepra, moras ne'ebé dezde uluk kedas Jesus nia tempu, moras ne'e iha ona. Maibé, komunidade sira, komunidade judeu sira, sira iha lei ruma kona-ba ema ne'ebé moras lepra, moras kontajioza, moras ne'ebé perigu ba ema nia vida, i ai-moruk la iha. Tanba ne'e, ema judeu sira, sira hatudu fatin ruma, liuliu fatin ai-laran sira, ema ne'ebé moras lepra labele hela hamutuk ho família. Labele hela iha sidade. Sira bá hela iha fatin izoladu. Sira hela mes-mesak. Ne'ebé ita dehan katak, sira ne'ebé moras hanesan de'it katak sira ne'e la ema ona, sira ne'e mate ona, ema ida la liga sira. Se sira atu sai hosi sira-nia fatin tama iha sidade, tama iha komunidade, tama iha aldeia ruma, sira hatais oin sira-nia metin hotu, falun-na'in metin, sira tenke ser lori sinu ida, dere hafoin sira hakilar: Lepra, lepra, lepra. Atu ema hatene katak sira ne'e moras lepra, ema bele sees husi sira, atu sira labele lori moras ne'e besik ba ema, atu ema seluk mós bele hetan moras ida-ne'e. Maluk sira, maske ema sira-ne'e hatene katak lei bandu sira labele hasoru ema ne'ebé la'ós moras lepra. I wainhira sira sai hosi sira-nia fatin ba fatin seluk, sira tenke ser hakilar. Dere sinu bolu atu ema hatene hodi sees hosi sira. Mas ohin nia evanjellu ita rona katak sira kontra lei. Sira bá buka Jesus. I wainhira sira bá buka Jesus, sira harohan, sira reza. Na'i Mestre, sira la'ós bolu de'it Na'i, la'ós bolu de'it Mestre. Maibé Na'i Mestre, sadia netik ami sira-ne'e. I Jesus la kaer ba lei hodi dehan katak, ei, imi lei bandu katak labele hasoru ema sira seluk, inklui ha'u. Maibé Jesus ne'ebé hatene ema sira-nia terus. Sira terus tanba moras, maibé komunidade hakribi sira. Hahú hosi lei hakribi sira. Ne'e katak na'i-ulun sira kria ambiente iha komunidade, iha nasaun, de tal maneira que ema haree moras lepra hanesan buat aat ida ne'ebé presiza hadook, presiza sees. Entaun sira-nia terus ida dehan katak terus dala rua liu ou dala tolu dala haat. Sira la'ós terus ba moras lepra de'it, maibé terus mós sofre, sente la di'ak tanba ema hakribi sira, ema despreza sira. Moras ida-ne'e halo sira desprezadu hosi komunidade. Komunidade izola sira, soe sira, komunidade la fó atensaun ba sira. Loloos ema moras sira-ne'e, iha ema ruma ne'ebé tenke ser fó atensaun espesiál ba sira. Tanba ema soe sira, la iha ema ida preokupa ho sira, la iha ema ida trata sira-nia moras, kura sira-nia moras. Com certeza, sira la iha esperansa atu moris naruk. Sira hein de'it ona tempu atu mate. Maibé, sira hanoin kona ema ida naran Jesus, Na'i Mestre, ida ne'ebé bele liberta sira, bele salva sira, bele transforma sira-nia moras lepra ba ema normál. Tanba ne'e sira brani kontra lei atu bele salva sira-nia vida. Sira brani kontra lei atu hasoru malu ho Jesus Kristu. Wainhira sira hasoru malu ho Jesus Kristu, sira husu Jesus atu kura sira. Jesus la'ós bá buka ai-kulit ruma mai nata atu tau fui ba sira-nia kanek. Jesus la hasai ai-moruk ruma husi bolsu atu kura sira. Maibé Jesus dehan de'it: Imi kanek, imi moras lepra, sin. Maibé agora, bá hatudu an ba saserdote, ba na'i-lulik sira. Hatudu an ne'e nu'udar sinál katak sira hetan ona isin-di'ak. Maibé sira la komprende. Sira la komprende bá hatudu an, deskulpa, la'ós la komprende, parese ita la komprende, maibé ema iha tempu ne'ebá komprende, tanba ema hotu ne'ebé hetan kura, sira tenke ser aprezenta an ba na'i-lulik sira. Tanba ne'e, kuandu sira la'o iha dalan atu bá hasoru na'i-lulik, sira hotu hetan isin-di'ak. Maibé kestaun maka ne'e. La'ós ema ida de'it mak hetan isin-di'ak. Sira na'in 10 bá hasoru Jesus Kristu, sira na'in 10 ne'e hetan isin-di'ak hotu. Maibé, na'in 10 ne'e ohin la temi loloos, maibé dehan katak ida ne'ebé fila bá hasoru Jesus hodi agradese, hakne'ak monu ain, tuku ninia oin, ninia ulun, hakru'uk to'o rai, ema ne'e la'ós ema judeu, ema ne'e la'ós ema Jerusalém, maibé ema ne'e ema samaritanu. Ema ne'ebé ema judeu sira konsidera ema jentiu, ema kafir, ema fiar la iha, ema aat, inimigu ema judeu sira. Ema ida-ne'e mak fila mai, fó agradese ba Maromak, hodi monu ain, taka raba to'o iha rai, iha Jesus nia futar oin. Haree ba ida-ne'e, Jesus dehan, Jesus hanesan murmura uitoan. Epá, imi na'in 10 mai hasoru ha'u, imi 10 di'ak hotu. Maibé sira seluk ne'e fila neen hatene fó obrigadu ba Maromak. La'o lakon tiha hotu tanba hetan ona isin-di'ak. Ida de'it ema rai seluk, ema Samaria ne'e mak mai fó agradese. Maluk sira, ema na'in 10 mak hetan isin-di'ak. Maibé, ema samaritanu ne'ebé inimigu ho ema judeu sira, ema ida-ne'e mak hatene fila bá hatudu an ba Jesus Kristu katak, ha'u mai fó obrigadu tanba ha'u hetan ona isin-di'ak. Ha'u-nia lepra di'ak ona. Ne'ebé Jesus husu, be sira na'in sia seluk ne'e iha ne'ebé? Tanba saida imi na'in 10 mak hetan isin-di'ak, maibé sira na'in sia la fila? Ema ne'e la dehan buat ida. La dehan katak ha'u la hatene, ou ha'u dehan ba sira atu fila, maibé sira lakohi ou sira la'o lakon tiha. Ema ne'e la dehan buat ida. Jesus haree ema ne'e hatene agradese, nia hatudu nia domin ba Maromak. Tanba nia ne'ebé komunidade despreza, nia ne'ebé la iha esperansa ba ninia saúde, hatene katak sedu ka tarde nia tenke ser mate. Entaun ba nia, se nia bele di'ak hosi ninia moras lepra, nia fila bá fó obrigadu ba Jesus Kristu. Atitude ida ne'ebé hatudu tebetebes ida-ne'e maka nia hakne'ak, monu ain, i dehan katak ulun rabat ba rai. Maluk sira, haree ba ema nia hahalok ida-ne'e, aleinde Jesus murmura, kritika, hirus sira seluk, maibé Jesus dehan ba ema ne'e: La'o ó-nian tuir ó-nia dalan bá. Ó-nia fiar mak soi ó. Maluk sira, ida-ne'e fó hanoin katak sira prontu viola lei, lei ne'ebé bandu sira atu hasoru malu ho ema sira seluk. Sira-nia fiar, sira-nia konfiansa ba Jesus Kristu atu kura sira, ida-ne'e mak halo sira brani hasoru Jesus Kristu, la lori sinu, la dere sinu, la hakilar aat-aat ou lepra. Sira fiar iha Jesus. Maibé ida ne'ebé hetan tiha di'ak, nia lepra lakon tiha, maibé nia kontinua fiar, konfia iha Jesus Kristu, nia fila bá hodi hatudu agradesimentu, fó obrigadu. Nia hatudu nia fiar, tanba ne'e Jesus dehan ba nia: Ó-nia fiar mak soi ó. Tanba ne'e, ó livre ona, ó hetan isin-di'ak ona, la'o tuir ó-nia dalan, maibé kaer metin ó-nia fiar. Maluk sira, liafuan ó-nia fiar mak soi ó, la'o ó-nian bá, ida-ne'e fó hanoin mai ita. Fó hanoin mai ita katak, fiar la'ós buat baibain ida, fiar ne'e atu salva ita. Atu salva ita iha situasaun difisil ruma iha moris ida-ne'e. Maluk sira, ita sei hanoin. Uluk tempu funu laran, ema ruma ne'ebé laran susar tanba inimigu hale'u nia. Dala ruma nia taka tiha matan, nia reza de'it. Maibé dala ruma, ema ruma konta katak ema halai hosi sorin-sorin, maibé ema la konsege hetan nia bele moris to'o agora. Ida-ne'e mak buat ne'ebé Jesus dehan: La'o ó-nian bá, ó-nia fiar mak soi ó. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali. Ohin loron iha Timor, iha Dili laran, iha mós distritu sira, se ita sira komesa tama sai fatin-fatin, lori kursu, lori osan, lori transporte, buat sira seluk tan, bosok ema, lohi ema, tun sa'e, tun sa'e, atu sobu ema nia unidade, sobu ema nia fiar. Ema barak troka tiha ona sira-nia fiar ho kursu. Sira-nia fiar ba Maromak, fiar ba Jesus, iha Igreja Katólika. Sira bele gadai, sira bele fó, hodi troka osan, troka kursu, i troka buat sira seluk tan. Sira-ne'e Jesus la dehan katak ó-nia fiar mak soi ó. Sira-nia fiar, sira fa'an tiha ona. Ne'ebé ita la hatene fiar ne'e hetan tiha ona osan, fiar ne'e hetan tiha ona kursu, maibé la hatene fiar ne'e bele liga nia ho Jesus, fiar ne'e bele soi nia ba Maromak ninia reinu ka lae. Entaun maluk sira, mai ita hanoin fila fali. Ita barak ne'ebé simu grasa. La'ós grasa saúde nian de'it, grasa servisu, grasa ukun-an, grasa saúde, grasa barbarak-barbarak. Maibé sé mak hatene fó obrigadu ba Maromak hodi sai sarani di'ak, sai ema katóliku di'ak? Hanesan ema samaritanu ne'e, mai ita ida-idak husu ba ita-nia an. Ita hatene fó obrigadu ba Maromak hanesan ema samaritanu ne'e, depois de hetan di'ak, depois de rekupera saúde, depois de hetan servisu, hatene fó obrigadu ba Maromak ka lae? Keta halo be, wainhira ita susar ita buka Maromak, wainhira ita hetan di'ak, ita haluha Maromak.